musicien. Qbel ad yekcem lfen, c'est un très, très grand musicien. D'ailleurs, asmi yella di Lezzayer, qbel ad nekcem Fransa, yexdem receveur de tramway-agi d'Alger. Yexdem cwiya dinna, zemreɣ ad d-iniɣ acḥal yexdem. Mi nekcem ɣer Fransa, ixeddem musicien. Mais la chanson-agi, yuqem, n'est pas vraiment ouvert d yecnu par rapport à sa voix. Yebbeḥbeḥ, yiwwas, Deḥman, isem-is Saɛdawi, akken i neddukel d'ailleurs, nekkini Saɛdawi akked Deḥman. Nruḥ yiwen uɛrab ad ixdem un essai. Aɛrab-nni nṣibb la cave, agi yeksel le studio. Le studio. Newweḍ dinna, yenna-yas, aya, on va faire un essai. Et Deḥman yewwi-d la première chanson, Lezzayer lɛaṣima. Waǧebni lɛaṣima. Ih, yexdem akken. Aywa, nruḥ-d. Yenna-yas waɛrab-nni, je vais te rendre la réponse. I Saɛdawi. Yeqqim ḥedd ssmana akkagi, Saɛdawi yuɣal iruḥ ɣur-s weḥd-s, ur ddiɣ ara. Yenna-yas waɛrab-nni, wacu a Saɛdawi, ǧebtni lbeḥbeḥ. Yenna-yas, kečči d afennan ameqqran, tewwiḍ-id wagi. Yenna-yas Saɛdawi, tuli tesmeɛ bih. Ih, syenna Saɛdawi yewwi-t ur missu. Yewwi-t ur missu, yecna-d la même chanson. Missu, yenna-yas, anga tufiḍ akka wagi? Par rapport les paroles, hein. Anga tufiḍ akka? Ah, yenna-yas, ufiɣ-t, yenna-yas. Ah, ufiɣ-t, wwiɣ-ak-t-id. Yefka-yas-d rendez-vous. Yefka-yas rendez-vous, mi d-tuɣal, ad ak-xedmeɣ la musique, wa taddiḍ Pathé Marconi. Pathé Marconi, mu thedder ɣef Missum, tɛeddiḍ ara. C'est évident. Ah oui, mu raḥ d Missum, tɛeddiḍ ara. D'ailleurs, yenna yesɛedda Ɛmer Missum, c'est un grand monsieur. La, la, la. Uk yakk ifennanen, ma d aɛrab, ma d aqbayli, ad d-ammer ɣef ufus-is. Mačči xeddam-agi, neɣ wiyaḍ, tout le monde a passé par lui. Eh, yuɣal Missum yefka-as rendez-vous, ixdem-as la musique, syin yewwi-t Pathé Marconi. Ay yuɣal Paris, Deḥman, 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 partout. Deḥman partout. Aymi iwala aɛrab-nni, ɣur-neɣ amezwaru, iruḥ ɣer Saɛdawi. Yenna-yas, wara d-ijbed. Yenna-yas Saɛdawi, rɛad Pathé Marconi. Ah, ikemmel. Deḥman ikemmel meskin. Mais Deḥman meskin, fihum, c'est un brave homme, hein. Ah, c'est un brave homme. Ma tewwiḍ tiɣimit yid-s. Netta daɣen, netta i ixeddmen kullec, Deḥman. Deḥman yettaru, la musique. La musique, netta i yettkumpuzi, non? Ah, non. Ah ouais. La musique, ça, c'est Missum. Missum. Llant les chansons, la musique-ines. Mais la plupart, Missum.